رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. صاحب الحاجات, Adinda Dan kance selapuq keluarge, Adinda Muha kance selapuq keluarge, saq beriuk-riuk pelungguh titiang hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, para asatidz, hadirin jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh titiang niki angen atau kemeleq saq bersyukur. Angen atau kemeleq pelungguh titiang saq bersyukur niki, niki adalah perbeng atau anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget luar biase. Sengaq ndeq mungkin pelungguh titiang niki tibe-tibe tiaq bersyukur, lamun ndeq tekican ate angen juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq yaq mele bersyukur. Bu, alhamdulillah, pelungguh titiang senantiase tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ate angen saq mele bersyukur. Mawinan nike, silaq tesyukuri ate angen saq mele bersyukur nike dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian selawat salam tengiring beriuk-riuk aturan tipaq junjungan alam Nabi besar pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale sesuatu saq takdiran terjadi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh titiang niki, selapuq nike adalah ie jalan, ie langan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh titiang niki. Sengaq saq pertame kali saq wajib pelungguh titiang yaq pade wikanang, yaq pade taoq adalah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi bistiqamah. Niki basen ulama eleq dalem kitab Zubad. Saq pertame kali saq wajib tipaq selapuq manusie adalah mengenal Allah dengan yakin. Sehingge selapuq lakeh saq terjadi dalem idep saq bilang jelo niki, ie wah nike langan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq nojok pelungguh titiang niki, adeq saq jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mengenal Allah. Conto, maraq alhamdulillah eleq deriki, Adinda Muha seninen siq Adinda Dan, tetakdiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala melahirkan atau nganak. Nah, saq nganak nike pun, ie waq langan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sugelang pelungguh tetiang atau saq sugelang bebeaq nike langan dalem tiang inaq. Nah, jari setiep serioqan saipun saq nganak, pelungguh tetiang niki baun jari jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq niki. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Saq sugelang pelungguh tetiang langan dalem kandungan atau dalem tiang inaq niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun saq tetulung nisiq bidan, saq tetulung nisiq perawat, saq tetulung nisiq belian, nike pun lamun tiaq indeng ojok daleman, ie masih jalan perkenalan diriq nisiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike bidan, belian, perawat. Sengaq ndeq mungkin yaq jari bidan lamun ndeq tekican idep isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin yaq jari perawat, yaq jari napi aran nike belian, lamun ndeq tekican idep, ndeq tekican ilmu, ndeq tekican kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari pedas kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq segale sesuatu saq pelungguh tetiang serioqan nike. Pedas kuasen Allah Ta'ala eleq bidan. Pedas kuasen Allah Ta'ala eleq perawat nike. Nah, bu ie tekedu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari sugelan bebeaq nike langan dalem tiang inaqan maraq nike. Sehingge lamun tiaq berindeng daleman lain, mule tetu jadin secare hakikat bahwa saq sugelan selapuq manusie langan dalem tiang inaq nuju ke dunie niki ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge nike teperjelas malik. Deme duaq sugul bebeaq nike ojok alam dunie niki, sendeq neman taoq nisiq bebeaq nike, mbe bapaq atau amaq, mbe inaq atau ibu, mbe pepuq, mbe semeton, mbe amaq sai, inaq sai, ndeq neman taoq nike. Saq paling julu perkenalan adalah bangan tejulu eleq pueng saq kanan. Kemudian tamatan eleq pueng saq kiri niki sunnah. Artin saq paling julun dengah isiq bebeaq nike adalah kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, niki isiq perlu penting saq aran mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian demen waq sugul ojok dunie niki tesugulan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui proses saq baruq nike, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao dedengah. Ie lain kuing kance pendengah maraq nike. Saq piaqan kuing Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican bebeaq nike tao dedengah pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge setiap pelungguh tetiang dedengah, napi pun yaq dedengah, seharus pelungguh tetiang niki yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao dedengah. Kemudian tekican bebeaq nike tao nyerioqan. Ie lain penenteng kance penyerioq. Lueq dengan saq masih penenteng laguq ndeq tao nyerioq. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq piaqang penenteng, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao nyerioqang. Nah, seharus pelungguh titiang niki setiap tao nyerioqang, napi pun yaq teserioqang, adeq inget bae ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao nyerioqang. Wal af'idah, kemudian tekican tao pahami, ngerti segale sesuatu tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, penaoq pemahaman eleq ate. Sehingge setiap naraq penaoq eleq ate atau angen pelungguh titiang niki, napi pun saq yaq tetaoq, napi pun saq yaq tepahami nike, seharus pelungguh titiang niki sadar bahwa saq ican pelungguh titiang niki penaoq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilma lana illa ma 'allamtana. Ndeq naraq penaoq penelen pelungguh titiang niki kecuali napi saq sampun tekican penaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh titiang selapuq nike? La'allakum tasykurun. Adeq tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bersyukur. Napi makna syukur nike? Adeq saq terbuka mata ati pelungguh titiang niki. Adeq terbuka ati pelungguh titiang niki, ndeq naraq isiq kelilih kelalah yaq pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq ati, isiq keyakinan pelungguh titiang niki. Nikilah tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingge langsung teuji coba niki. Masalah tekenal Allah niki. Yen temate tame tekubur, peketuanan saq paling julun tekubur, "Man rabbuka?" Sai Allah Ta'ala.